Merhaba arkadaşlar, Masal Trenine hoş geldiniz. Masalımız başladı. Zehra bir gün ormanda giderken daldan bir karga Zehra'ya "Gak gak" demiş. Zehra da kargaya "Gak gak" demiş. Karga şaşırmış. "Zehra, sen karga dilini nereden öğrendin? Nasıl gaklıyorsun?" demiş. Zehra demiş ki "Bunu bilmeyecek ne var?" demiş. "Ben her gün masal okuyorum. Masallardan öğrendim." demiş. Karga çok şaşırmış. "Hem senin bu masalda ne işin var?" demiş. Zehra demiş ki babam beni masallara her zaman alır. "Bunu bilmiyor musun karga?" demiş. "Hayır" demiş karga. "İlk defa senden duyuyorum. Sen gerçekten bir çocuk değil misin?" demiş. "Evet, gerçek bir çocuğum ama masallara girebilirim." demiş. Bu sırada uzaktan kargayla Zehra'yı dinleyen tilki gözükmüş. Arkadaşlar bu bir tilkiye benzemiyor olabilir ama dediğimiz gibi bizim masallarımızda her şey olabiliyor. Bu tilki şimdilik. Tilki demiş ki "Merhaba Zehra" demiş. Zehra "Merhaba tilki amca, nasılsın?" demiş. Karga bu sefer daha da çok şaşırmış. "Sen tilkiyle tanışıyor musun?" demiş. "Evet, tanışıyorum" demiş Zehra. "O benim en yakın arkadaşlarımdan. Tilki amca beni çok sever" demiş. "Evet" demiş tilki. "Biz Zehra ile çok iyi arkadaşız. Ben her zaman onun masallarında yer alırım. Ve aslında ben çok iyi bir hayvanım. Fakat avcılar beni bir türlü bırakmıyor. Kürküm yüzünden beni avlamak istiyorlar" demiş. Zehra, "Tilki amcacığım nasılsın?" diye sormuş. Tilki, "Çok iyiyim. Bugünlerde keyfim çok yerinde. Her şey çok güzel. Kendimi çok mutlu hissediyorum. Çok dinç hissediyorum" demiş. Karga olan biten karşısında ağzı açık Zehra ile tilkiyi dinliyormuş. "Tilki amca mı?" demiş. "Evet, tilki amca" demiş Zehra. "Daha önce tilki amca diye bir çocuğu hiç duymamıştım" demiş karga. "Daha sen hiçbir şey duymadın ki" demiş Zehra. "Ben Hello Kitty ile de tanışıyorum. Kaplan amcayla da tanışıyorum. Yavru aslanla da tanışıyorum. Kırmızı balıkla da tanışıyorum. Ve hepsiyle aynı masalda buluşabiliyorum, biliyor musun?" demiş. Karga, "Peki benim bu masallardan neden haberim yok? Beni neden masallarına çağırmıyorsun?" demiş. Zehra demiş ki "Bundan sonraki masallarımda seni de çağıracağım karga, merak etme" demiş. Karga "Yaşasın yaşasın" demiş. Bakın arkadaşlar, bu da kargamız oldu. Nasıl, beğendiniz mi? Bakın işte uçabiliyor. Neyse, sonra karga demiş ki "Zehracığım, seninle tanıştığıma çok mutlu oldum. Lütfen bundan sonraki masallarına beni de çağır, olur mu?" demiş. Zehracık, "Tilki amcama söz veriyorum, bundan sonraki masallarıma kargayı da çağıracağım" demiş. Ve karga bu haber karşısında çok sevinmiş. Sonra onlara teşekkür etmiş, işi olduğunu söyleyip uçup gitmiş. Zehra ile tilki ormanda yavaş yavaş gezinirken yavru aslana denk gelmişler. "Merhaba aslancık, nasılsın?" demiş tilki. "Çok iyiyim aslan, tilki amca, sen nasılsın?" demiş. "Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Kral babana selam söyle, tamam mı?" demiş. "Tamam tilki amca" demiş aslan. Sonra Zehra ile tilkicik yürürken küçük ayıcığa denk gelmişler. Ayıcık demiş ki "Tilki amca, yolumu kaybettim ya. Annemle babamı bir türlü bulamıyorum, bana yardımcı olur musun?" demiş. "Tamam, atla sırtıma" demiş tilki. Sonra ayıcık tilkinin sırtına atlamış. Bakalım durdurabilecek miyiz? Durmadı, düştü. Tekrar deneyelim. Yine düştü. Demek ki sırtına atlayamıyormuş. O zaman kafasına atlatalım biz de. Kafasına zıplasın, evet. Kafasına binmiş ve birlikte ayıcığın annesiyle babasını aramaya çıkmışlar. Neyse ki bir süre gittikten sonra ayıcığın annesiyle babasını bulmuşlar. Ve biraz sohbet etmişler. Sonra Zehra ile tilki amcası evlerine dönmüş. Akşam oluyormuş çünkü. Tilki amca Zehra'yı eve bırakmış, vedalaşmışlar. Zehra tatlı bir uykuya yatmış. Tilki amca da ormana, yuvasına dönmüş. Masalımız da burada bitmiş. Çocuklar, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın.